Jan satu-satu menyatukan, onde sison satu menyatukan. Oi tambah cilai udah, tambah cilai udah, baru duo alai nak sampai malamku. Hai bahasa bawati lo bahasa bah, malaki subuh kapan wangko tu di muko. Ansu de warna biru, beko nana warna sirah. Hai beko kaluan warna sirah. Asa sampai situ menunggu pembagian atas samorata. Hai pembagian atas samorata. Terima kasih udah baju aku udah. Siapa kini kola namonyo. Alah kalua di udah 52.000 nanakan tuang. Apa anak pantai peci bahasa ronyo. Bahasa kami nanti untung lagi kalua pulo. Untuang ado pulo nan warna ikut. Aku kan tak lagu dah kini, bisi akan saja kain aku, bisi akan saja kain aku. Pambali sampo bunda gigi bacan tono. Ala rapi pambali sabun mandi, pambali sampo ba apulo. Mungkin batopi merah malah biangannya. Onde iko rasaki undape untuk pambali bare pagi, pambali pada pipa oba acari tonyo. Pada yang tak satu madendang, pada yang tak satu madendang. Mangko satu madendang malamko, tapi beko indah kadape itu nawan biru kanalah datang. Tuan rumah alamat dia, beda dia sama akabanyo. Kecil anak bingung, awak kecil lah banyak anak, awak kecil lah banyak anak. Aku banyak anak demai, bisa diumbuat je bulu-bulu. Dan awak itu anyonan apa guna? Lah baca tak ada dua bingung sama bingung.
malang ko pata kisah buah malam ko iyo paya orang hitam dia gena sira daduan oi nanan dirasa juna tanpa malam ko lasaroh mana dosa rukan tapi ko natalam be bangkinyo tapi ko natalam be bangkinyo Kenapa ku merah dan heran Anto dagu abatu pamayu Anto dagu abatu pamayu Tapi minta ada sudah makan Mencalik saya tunjang naniku Mencalik saya tunjang naniku oi dicalia oi baju coklat amang kini anak mau tahu tak kini jo bininya oi mungkin kama nambah bahan jo sawu abeko pagi galanya galanya bate itu mancali abakaco manto sawu bantu anak dokter gigi kalau dicari sahabat tua orang bocor Baralamo talo joiko anak abanya awak tak balaki inyo maminta balajo duo biarlah pun anaknya banyak tapi ke sekolah tinggi ke sadonyo tapi karena tinggi sekolah sadonyo kok lah sesuai dengan anak kok lah sesuai dengan awak kita kadang anak baru padu berjodoh berdua elok demarando sampai mati elok udah dan lagi aduba Bagaimana di alam mati rasa mati ala di alam mencanda tak itu mana kece sirina urang sarua soiu anak lo banyak tio balaki tio barana luo mai tujuan kini dapat dasar ranca ai sawa iko malang dasar capi adi-adianyo oi biarlah baik tu kece rina nanakan tuang oi kan lain dah meminta belanja bake ina orang detong malah pakai nandas terranca bana iko di Jakarta dibelinya beko bawa pulang untuk istri untuk sius kaiko juo iko oleh untuk sius pagi beko Pak ada bunyi dan bahasa kui itu kan